Korbung para, sir. Tini chwng Korbung para o phaikha. Bini sajla thanai koyek din age kaisa college o thangphuru, Khumulwngni degree college o thangphuru accident wngwi thwikha. Thwikha khai accident wngwi thwimani pore o khai chwng bibhinno news channel twi nukha, tei khoroksa bwrwi bo tabuk GB hospital o tongo, bono bo chwng nainai. Thwikha khai aboni bagwino chwng tini khwnamani pore phaina phaina hinmani chini bibhinno officially kaj tongo, bibhinno program tongmani bagwi chwng koi manliya. Hwnkha khai chwng tini oro kwbangma borokni chubachu tubui phaiwi chwng tini bini nukhungno tini chwng rang kisa chuba phaikha chini je mantwi. Hwnkha khai ang kha khlaio je kwbangma maya gwnang, kha gwnang bororok o nukhungno phai chuba phaikhe kaham wngnai. O nukhung belai kheno kwrwi borok pahar bisingo chini o hatai kotor bolong besero lunga rogo borok kosto khaiwi tonglaijao. Tini no puila Korbong hodani kamio ang phaio. Hekai tini chini borom gwnang Mandai sub zonal ni chairman bo phaijak. Oro kwbangma chini youth rokni bibhinno maya gwnang, kha gwnang, dophani bagwi uansuknai rokbo tini logi rimani bagwi borokno hambai ma rio. Hekai ang kakano sao, "Kaka, nwng ta uanadi, nwng thinango, chwng bono tai phirogwi manliya kaka." Hekai tabuk bwskango bahai khe nwng banchiwi thanai, abo se uansuk sidi tai nini bai khe bwsa tongnai rokno chwng chubanai, chwng nono uram uram phainai phaiyano. Hingkha kai nwng kisa uansukdi, nwng ani office o phaidi, nini bagwi chwng uansukano. Hingkhai tini chini jara aro ADC o headquarter o thangdi nwng chini CM, Deputy CM, EM rok bai malaidi. Hingkhe kai nini khani kokrok sadi, dukhoni kokrok sadi. Kai nono bwtwi khe chubai man chwng ADC ni hoite. Aborok bo nwng saidi nini je khani kokno khulogwi. Hingkhe kha khlaio kaka khoroksa bwkha kwrak borok. Chini o swngcharo achai phaikhai salsa chwng thwinai, kebo swkang thwinai, kebo ulo thwinai. Kai chini takhuk mung tamo chwng Mongla Korbong. Mongla Korbong tini Kaithor bono naimani bagwi twlangwi thangkha. Bo jekhene tongbo o swngcharo bo chati hai khe chwngwi tongthun, bo Kaithorni hamari manwi tongthun. Bo chwng bai no gwdalwi tongthun, omono chwng naio, kakani nukhung thinango kaham khai tongthun, ebong chwng chubanai bono, hingkhe tai tamo sanai, kaka bo tini malai phaima nugwi chwng jotono kha tongthokha, belai kheno khachang kha chwng tini bono naiphai mamani bagwi.